Dilynwch. Fi di Jason Edwards a dwi dod o Sir Fôn. A rwan, da ni yma yn America, yn byw yma, yn gweithio yma ac yn magu plant yma. A dyn ni'n teithio dros America i ffeindio allan mwy am y gwlad yma. Da ni'n weld pa mae'r unigryw ydi pob cornel y wlad a weld ffordd gwahanol mae pawb yn weld y wlad ei hun. A sut mae'n effeithio, sut mae pobl yn mynd i bleidleisio y mis Tachwedd. Dyn ni'n edrych ar stwff fel Covid-19, mewn fito a pob problem sydd yn y wlad yma. Achos mae Covid-19 enghraifft wedi bod mor difrifol i America. Mae yna mwy o achosion o Covid-19 yma nag unrhyw arall yn y byd. A fydd ni yn gweld y wir stori a ffordd mae pobl yn gweld y wlad yma. Felly, ymuno ni ar Etholiad ar Hydref 26, Trump, America a ni.